Wakhinagar Boidyanagar ni bising khopjak Golok Thakur amchaini BC Purbo Nobari ni bising khopjak takhuk Sanjit Debbarma sal kisa swkang khi swtwi maya wngma bai belai no tekto birmano kalaijak bini bihik bwsa. Phiya rang puisa kwrwi hwnwi khnaui EM Runel Debbarma thangwi soikha bong nok nukhungo. Jeswk mansak chaitongnai hwnwi sakha EM Runel Debbarma. Manjakha oro Tipra Mothani adong, adong wngwi BAC chairman tai Tipra Mothani kormirok. Operation khainani bagwi rang puisa biyalni bai operation khaimaya. Belaino nukhung chukyani bagwi kakok kok wnglaijak bini ma babu song. Tabuk GB sakham nogo sak naijak tongo o rugi Sanjit Debbarma. Mandai Bidhan Sabha eba Bujongnagar Wakhinagar je khopjak Purbo Nowabadi Village Council ni bising Gulok Thakur kamio chini takhuk Sanjit Debbarma koyekdin romwi hospital bhorti hwnkhe bini operation khana wngnai. Hwnkhe mani bini family no jeswk wngsak chwng oro dol minlai chini Tipra Mothani adong tei ang sohokhe chwng bini phung jora hai bini buma buphano chubai rwlai kha. Tamo rok khai tong emne tamo samung rok tamo? Bo hoito security guard rok khai tongo. Security guard rok. Bamboo. Kaijak da? Kaijak. Bwsamang. Bwsamang. Yang nongbo mal na hai. Takap, takap. Jeswk wngsak ani hoite. Hamano, hamano. Dara yang hati ba. Operation sible. Takap di, takap. Amo hamwi thang amo. Amo kun bepar. Tamo na di. Jeng sak omo no no. Hai. Sob ya sangna. Bongno mata pitani sita. Kolom tongbai. Ha? Kolom.